Isa ning pagkauna ang nakatabang sa mo sa una, mga panahon nga wala may kwarta para ipalit og bugas, muna siya among pamahaw paniudtog panihapon. Kagikulang man akong gidala nga konsumo pati bugas na hurot na, pero wala ko nabalaka kay sa bukid ko nagpuyo. Daghan ang pidilong agon o kaunon, mo na nga ka-decide ko nga manguha ko gabi, karon lang or lotiya kong tawgon sa uban. Akong gikuha ang laban kay mo ni siya ako ang sudlan. Diri sa bukid mo ni siya ang kasagaran ginagamit sa mga tao. Hinimo ni siya gikan sa bagtok mo na nakasiguro ta nga lig-on. Maabtan ni siya og pila ka tuig basta kay ampingan lang. Kay wala pa may klase og bakasyon pa, mo nang akong ginakuyog akong anak sa payag. Maayo ning ingon ani kay maanad siya diri sa bukid. Kunya dili sige katubang og cellphone. Kini bayang mga bata nga naa-addict na og gadget kay tapula na kaayo. Kung imong sugoon hastang gahiya, maayo ning mintras bata pa ato anang disiplinahon og tudloan para pag-abot sa panahon, kabalo na sila kung unsay dapat nilang buhaton. Pag-abot na mo diri sa ubos sa mong uma, na mahinog ang bayabas mo na nanguha ko kay para nami sima-simaon. Mo na siya akong nasulti perminti nga diri sa bukid walay gutom kay daghan kape di makaon. Pag-abot diri sa akong area inyo makita nga daghan kay gabi. Nanaghan na sila og maayo kay wala namang goy kaayo nagakuha. Niadtong tuig 2000 kung wa ko nagkamali, mo ni sa ang panahon na nga grabe namo kalisod. Tungod sa taas nga init og walay produkto nga pwede ibaligya, wala na jud mi konsumo nga bugas. So mo ni siya among ginakaon buntag udto gahapon. Kaluoy sa Ginoo nakasurvive taon mi sa tumang kagutom. Pag-abot na mo sa payag, ako anang ibutang ang laban, unya giyabo among nakuha nga gabi kay para mahugasan na. Mga alas 9 na mong gud sa buntag, unya wala pa mi pamahaw, mao nang medyo gutom na. Kailangan ni siya hugasan kay para mawala ang lapok kay dili na ko ni siya panitan pagluto. Para sa kuha, mas lami man gud ang nilungag nga gabi kung dili panitan. Unya wala pay problema ang tubig kay nara mismo dool sa mong payag. Unlike sa una nga mulakaw pa mig mga pila ka kilometros para naalang mi panglungag ug panginom. Karon hayahay na kay nana mismo dool sa lataran ang tubig. Pagkahuman ako hugas, ako anang gikuha ang kaldero. Tapos giputol-putol ang mga gabi para dali ra maluto. Ingani ang style diri sa mga probinsya. Kung gusto kag dinalian para dali ka makakaon, ingon ani ang buhata. Pagkahuman ako andam, nidigamo dayon ko diri sa among abuhan. Naghaling ko kay dili na jud makaya, gutom na kaayo. Wala man hinuon ni problema kay dali ra siya maluto, kay daghang kahoy pang sugnod. Puno ang abuhan, dipinsa po ni sa kunting ulan na ay magamit. Diri sa bukid, kailangan jud ta mangandam kay naabay ang mga panahon nga taas ang ating ulan. Bisan pa og muulan tibok semana walay problema. While naghulat ko nga maluto ang gabi, diri sa ko nagtambay unya nagduyan-duyan sa balkon. Pawala sa singot unya dalan lang pud lang talantaw sa nindot kayo nga palibot. Kung ako sa payag, diri jud ko perminti kay nindot man gud imong paminsa dinhi while gatan-aw sa nindot kayo nga binuhat sa Ginoo. Presko po kayong hangin, sigurado nga ma-refresh ka. Paglabay sa pila ka minuto, naluto na jud akong gilungag. Ako nang gidala sa balkon aron makakaon na. Saan ka gabi sa nene sa? Ha? Saan ka gabi sa nene? Saan gabi eh? Gabi? Gabi eh? Gabi eh? Gabi eh? Masa sila day? Papay sa pa? Tara. Kung kaon na mo dito. Dito kaon. Gabi day. Gabi ba? Nang gabi eh. Gabi eh daw. Gabi eh. Gabi ka na to? Oo. Kainan biyak ni ano. Bro, managwan balay pa oh. Lami kayo ang kaon bisan lagot mon ra. Parisan dayon og native nga kape, sulbad na. Ako dai si Vlog ni Jem, nagabuhat kog mga content mahitungod sa atong simple nga panginabuhi diri sa bukid. Hangtod sa sunod mga probinsya, amping makanunay garbes og bye-bye.